Wel fi yw'r Gin Police. So felly heddi, mi'n rhoi llawer o top tips i chi am wneud gin and tonic perffaith. Right, gin bendigedig, tonic bendigedig, a ia. Na gyd sydd eisiau i wneud y gin tonic perffaith. Ia fawr. Achos mae hwn yn oeri'r gin, ond dyw e ddim yn poddi'r gin and tonic. So hwnna'n bwysig, y top tip gynta. A'r ail top tip, glas bach. Mae lot o llefydd yn ddefnyddio balloon glasses. Siwrne bod chi'n dod i tym bach o gin mewn o glas mawr a loads o ia, loads o tonic, mae'r gin yn ddiflannu. Felly, un mesur o gin mewn glas fach. Beth sy'n special bod i gin talog yw'r flas y Mary Wen. Dim ond un botanical sy'n y botel a dim ond tair peth sy'n y botel. Y spirit, y botanical a'r dŵr o'r ffynnon yma ar y ffarm. Felly mae'r flas y gin talog yn bwysig iawn. Dyna pham, mae rhaid chi gael, i wneud y gin and tonic perffaith, mae rhaid chi gael tonic plaen, heb flas arall. Ni moyn i chi mwynhau'r gin nid y tonic. Felly, welle, os da un mesur o gin, welle tair mesur o tonic, ond tonic plaen. One tonic does not fit all. So, mewnhewch ffindo mas eich tonic ffefrau chi. Mae rai bobl yn defnyddio hwn. Dim eisiau hwn yn gin talog. Achos siwrne bod chi'n dod i lemon, neu lime, neu grapefruit, neu rhywbeth arall yn y glas, na beth chi'n gwynto. A wedyn, so chi'n cael y flas cywir o'r gin. So, fi yw'r Gin Police, nid citrus, please. A wedyn, un tip arall. Siwrne bod chi wedi cymysgu'r gin and tonic. Rhywbeth i chi doen eitha dropyn fach ragor o gin ar y top. Na beth sy'n testo gynta. So, dyna'r gin and tonic perffaith. Iechyd da.